Assalamu alaikum, 10 tarík Me 2026, JBR Ekuice TV fokkóttu Iran Amerikar hóbor. Aijja dinor sorbocéc hóbor óiye de, onora fúinnon, goto dui ek din foijjonto Hormuz fúnalir mazé zibá niki Amerikaye hótat gorí raite hámla goijjé, tóile híbar moiddé tará Bondor Abbasor mazé hámla goijjé, Hormuz fúnalir mazé diyan teler tengkar mazé hámla goijjé. Tóile hámla gorónor sáte sáte Irane yó taráre hámla goijjé. Tóile Amerikaye buzí faijjé de Iranor cókti ki. Tóile tará buijjíl de Iranoré biyosto rakíyoré, tará bizi rakíyoré, tará ebá hámla goríyoré, tará Hormuz fúnalittú tará beggúa bizi loibolla bóliyoré, Hormuz fúnali dohól goríbolla bóli cesta goijjíl. Kintu Iran honó boka no, Iranor hát istikar mazé tará sáte sáte foticód loiyé. Tará ziín niki sairgán foijjonto destroy bútore dhúkkil gái, híinor moiddé prosur forimane hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya ekkán destroy ekdom zoli giyé hoddé fúna zar, ar kessú destroy ziín niki accíl híin tará honó rohóm falai giyé. Tóile híanttú tará buzí faijjé tará ziti no faribó de yían. Tóile obocéc Amerikattú honó opcon no tákonor baade goto hailla Amerikaye hoódde añára Iranor moiddé hoódde mani etem bom hámla goijjúm, ortát niukliya hámla goijjúm, héen hoiyóre Iranoré hómki diyé. Tóile Irane híyanor juab dedde, tottú ziyán mone hoó híyan gor, tottú zilla zuddó goittó mone hoó hílla gorí gor. Kintu añára ziín niki dabi asé, híinottú añára ek cúta añára fissá no diyum. Héen hoiyé de Irane yó saf saf gorí juab diyé. Goto hailla Hormuz fúnalir moiddé, Hormuz fúnalir face Briticor ekkán zuddó zahaz destroyar dahá giyé hoódde fúna zar. Tóile kessú kessú gonomaiddyome hoódde Amerika Iran loiyóre zodi zuddó prosur forimane bari zagói de óile, hítararé fára dibolla bóliyoré Britic aiccé, eén hoitó sar. Ar Britice kucíc gorí zadde, tará zibá niki Neto asé, tarár loi miliyóre Hormuz fúnalir moiddé de asé tará mani kúlibolla bóliyoré bebosta gorér, héen hoódde ekkán hotá fúna zar. Tóile tarár fordar arale, arguwale, bútore bútore eriya Neto yó de asé Iranor biruddé zuddó goríbolla bóliyoré porikolpona gorér hoódde hílla fúna zar. Karon tará Amerikar honókkán safottú basi no farer. Amerikaye tarár bicí saf ókkol der. Tóile Britice zibá niki Neto asé, Netoré yó eçé zukto goríbolla bóliyoré tará cesta zalai zar hoódde yían ekkán hotá fúna zar. Tóile Neto yó bicí báfa sinta ókkol gorér. Zibá niki tarár sáñti asé, ortát sáiya asé, sáiya zodi tarár matár uttú zagói de óile tarár sámne ekkán bifot aáit faribólla héen hoiyóre tará ekkán báfa sinta gorér. Tóile zibá zuddó dirgódin foijjonto táke de óile, tóile tará yó de asé héndilla bicí cóngkotot, bicí obáfot fori zargói. Tóile tará Neto só miliyóre, Britic só miliyóre, Amerikar sáte miliyóre tará zuddór uggúa porikolpona gorér hoódde héndilla ekkán fúna zar. Kintu Irane saf saf gorí hoói diyé, tuáñra Iranor biruddé ze honó kiyé zodi dec zodi mani ki nam bóle añár biruddé zuddó lagódde óile, aññí zuddó ibá ek dine bondó no goijjúm, ibá dirgódin foijjonto bosór ke bosór aññí zuddó ibá solai zaiyum. Kintu hétunor mazé tuáñra zuddó zodi biroto goittó sódde óile zuddó biroto aññí no goijjúm. Héen hoiyóre Irane de asé juab diyé. Arekkán hóbor óiye de, Pakistanor moiddé Cinattú J-35 zuddó biman, fighter jet eriya, Cinattú 40cán foijjonto kinné, híin de asé goto hailla Cinar mazé, giya Pakistanor mazé foóñiccé. Tóile iín óiye de bicí high levelor de asé, six generationor hodún zuddó biman. Iín zodi Pakistanor hátot aiccé de óile, mane aái to automatic aái giyói already. Tóile Pakistanor cókti boóut gún bari zaibói. Tóile Pakistanor cókti bari giyói de óile ar India Pakistanor honókkán attack gorí no faribó. Ar technologyr mazé Pakistanor uore India zai no faribó. Tóile sob somoi Pakistan Middle East ar Indiar uore sob somoi tákibo. Cókticali uggúa ekkán dec óibo. Tóile arekkán hóbor óiye de, ziyán niki Lebanon asé, Lebanonor moiddé Israel ar Lebanon hámla solodde Hezbollah loi onora hoit faro, dirgódin foijjonto. Ehón Lebanonor moiddé Hizbullah zará asé, tará ehón bicí mani notun notun jinis ókkol bebohár gorér. Tará ziín niki ehón drone ókkol bebohár gorér, drone iín hoçé céna ókkol asé dé, hoçé tarár ei théngari ókkol asé dé, iínoré kúzi kúzi tuai tuaiyóre attack gorér. Goto hailla théngari zetón, héndilla tuar, théngari ókkol, manúic ókkol tuar. Tóile Israilor céna ókkol de asé falai falai dai zargói, ar théngarir bútottu de fal mari lami zargói. Tóile ehón tará cúdu théngari no, Israilor céna uddú honnát asé dé, ezzon faile ezzonoré attack gorér, héndilla drone ókkol tará bebohár gorér. Toi goto hailla Israile dabi goijjé dé tará tinzon céna mani mara háiye héen hoiyóre de asé Israil dabi goijjé. Tóile ehón Hizbullah to honnár mazé asé, cuni cuniyóre de asé attack gorér, tará de asé hótahóti ókkol gorér. Arekkán hóbor óiye dé, zibá niki Folostinor mazé Hamas asé, Hamasor kissú manúic, mani cóngi airiya, tará céna ókkol, 10,000 foijjonto bóle céna bóle Turkir mazé asé. Tóile Turkir mazé tará de asé focíkkon der hoddé fúna zar, Turkiye taráre drone kibábe bana de, drone or technology ókkol taráre cíkar, kúzi kúzi bair goríyore, honnát ki asé dé iínoré bair gorí de héndilla, kúzi kúzi attack gorí fare dé héndilla drone ókkolor taráre de asé focíkkon der hoddé héndilla ekkán hóbor faa giyé. Tóile zibá niki Iran Amerikar zuddó asé, ibár mazé cuktilla bóli zudi Iran no aiyé dé óile, Iran cuktir mazé zudi ekmot no dé óile, hoito fare Amerika boro uggúa attack gorit fare enkor. Ar ibá zuddó de asé bicí sámne aró dirgódin foijjonto tákit fare dé, uggúa boro zuddó óit fare, héen hoiyóre de asé bibinno gonomaiddyóm ókkole, bibinno specialist ókkole de asé bofa sinta gorér. Agami dahá zaibo, onorá eilla notun notun hóbor ókkol faibolla bóli channel subscribe gorí faicé tákiban, ar share gorí onnoke dekár cúzug gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.